Milline on Eesti Erametsaliidu käesoleva hetkepositsioon jahikeelu aktsiooni osas? Eesti Erametsaliit kindlasti jätkab ja soovitab oma liikmetele jätkata jahikeelu aktsiooniga. Kindlasti on see raske, kuna ulukite arvukus vajab reguleerimist on selge. Ma arvan, et kõik metsaomanikud saavad sellest aru ja on selle poolt. Sellegi poolest peame vaatama nagu sellest praegusest jahiaastast natuke kaugemale ja see üks eesmärk selle jahikeelu aktsiooni osas ongi, et vaadata kaugemale ja siis lõpuks saavutada see maaomanikele vastuvõetav jahiseadus. Millised on need tingimused, mis rahuldaksid nii jahimeeste seltsi kui erametsa omanike uue jahiseaduse eelnõu osas? Täna on seis selles suhtes keeruline, et kuigi töögrupid on kohtunud ja selliseid ühisosasi kaardistanud, siis jahimeeste seltsi juhatuselt ei ole nagu tulnud sellest selget tooni, et millistes küsimustes me saaksime edasi minna, millistes võimaluse korral kokku leppida ja kahjustuste kompenseerimise osas ei ole nüüd läbirääkimistes sellist täiendavat arengut toimunud, et millal see toimuma saab, on täna raske öelda, et jahimeeste seltsi positsioonid on hetkel ebaselged ja nende poolsed sõnumid on sellised võrdlemisi ummäärased, et see vajab veel kõik sellist täiendavat arutelu ja selgitust. Kahtlemata on fakt see, et metsaomaniku tulukus viimastel aastatel eriti on kindlasti langenud. Ja selleks on muidugi põhjused erinevaid, aga noh, see teame, et ülestöötamise kulud on tõusnud, on ka maksustamine ei ole läinud märgatavalt paremaks. Et loomulikult meie näeme seda, et seda taastuvenergia toetus võiks kuidagi metsaomanikule lähemale tuua. Meetodeid on kindlasti mitmeid. Kindlasti kõige lihtsam ei oleks mõtet jalgratast leiutada, et Põhjamaades on ju süsteem välja töötatud. Tõsi, Soomes on vist minu teada peatatud täna metsaomanikule siiani maksti siis toetust arvendusraietel, valgustusraietel kogutud puidu tihumeetri eest, mis siis selle läks sooja ja elektri tootmisele. Täna see on kahjuks peatatud, soomlased mõtlevad välja mingit uut meetodit, kuidas ikkagi metsaomanikule see toetus läheks või siis vähemalt metsaomanikule lähemale, kui ta nii-öelda meie tänases eelnõus on. Et miks hea oleks, et see toetus nagu rohkem metsaomanikul lähemal oleks, et see tekiks nagu võrdne kohtlemisprintsiip ka sooja tarbijatele. Sooja, katlamajadele energiatootjatele. Kui täna me nägime siin väga kifti Muhu ettekannet, siis täna mandri peal sellised omavalitsusi, kes võtaks sellise riski ja investeeriks sellistesse paari megavatistesse katlamajadesse. Et see on ikka kõva risk, sest see üks asi on investeeringu maksumus, teine asi on see, et see hirm, et aasta kahe pärast läheb see hakkepuu niivõrd kõrgeks, kuna näiteks taas kombijaamad võtavad selle puu väga kõrge hinnaga ära. Ja neid investeeringuid ei kipu tulema sellistesse väikeasulastesse. Metsaomanikena me ju näeks väga hea meelega, et oleks just need väikekatlamajad ka hakkepuidule üle viidud, et esiteks kindlasti see maaelu säiliks töökohad, aga kahtlemata see nii-öelda tarbijate mittekesisus, et ei oleks paar suurt, kes hinda dikteerivad. Majanduskomisjoni vedamisel ja loomulikult majandusministeeriumi abil eelkõige on kevadel tehtud ära siis elektrituru seaduse muudatused, mis avavad turu lõplikult uuest aastast. Ma arvan, et see on üks suuremaid sisulisi majandusreforme viimaste aastate jooksul ja kõiki neid muudatusi me täna võib-olla ei oskagi ette näha, mis turul toimuma hakkab, aga kindlasti hakkab. Ja teine oluline samm, mis samuti energeetikasektorit puudutab ja kaudselt kindlasti ka puidusektorit oli tegelikult maagaasiseaduse muudatused, meie eesmärk avada ka gaasiturg ja kui te jälgite, mis globaalselt toimub,
gaasiturul, kildagaas, LNG, et ka seal on väga suured muutused toimumas ja mis on minu hinnangul, minu kui liberaali hinnangul väga positiivne, et sellist turumajandus tuleb energeetikasse ja energiasektorisse rohkem kui Eestis. Et olge mausad, dotatsioonid ja maksud ju tegelikult kellelegi ei meeldi ja oma olemuselt nad solgivad turgu, mis ja oma olemuselt nad saavad olla pikas perspektiivis ju ikkagi kaduvad. Et ka need toetusmehanismid, mis me täna välja töötame, ei tohi juurduda. Väga hästi ja minu arust näha Eesti Energia näitel, kellele ajutiselt 2009. aastal antud sellised soodustused on nüüd hakanud nii meeldima ja muutunud nii kasumlikuks, et need pigem kasvavad, kui et ajutisena ette nähtud toetused ühel hetkel kaavad. Aga meil on tulemas Riigikokku uuesti, nagu ka Ando Leppiman oma ettekandes ütles, elektrituru seadus uued muudatused, mis puudutavad taastuvenergiat. Need me võtsime kevadel menetlusest välja, et vaidlused ei olnud selleks ajaks veel lõppfaasi jõudnud. Aga ma usun, et seadusandja poole pealt on kõige olulisem tagada stabiilne keskkond. Niimoodi rahvakeeli ongi see väris elupaik ikka selline puutumatu metsa, sükkene saarekene. Ja seaduse järgi praegu on ta siis kuni 7 hektari suurune metsaosa tulundusmetsas, kus on siis suur tõenäosus leida sellised kitsalt kohastunud liike, ütleme sellised liike, kelle elutingimused on siuksed unikaalsed ja jäävad järjest harvemaks selle metsade majandamisega. Et see väris elupaiga selline näitaja ongi, et ta on koht, kust võib leida selliseid liike, keda majandusmetsas on väga raske leida või mõnikord isegi võimatu. Ja väris elupaik siis selleks ongi, et siis ka sellistel liikidel oleks koht, kus elada. Sest kõik tahavad ju elada peale inimesega siin ja miks siis need liigid ei peaks elama, kes suudavad elada just sellises puutumata metsas. Ja see väris elupaik peakski neile siis tagama elukeskkonna. Et nüüd oleme jõudnud siis ühte soostunud metsaväris elupaika, kus on siis tava inimese jaoks on pilt selline, et mets on nagu käest ära ja puud on liiga vanad ja on sellist lamapuitu ja rämpsu metsas palju, aga looduse jaoks on sellises metsas kõik üsnagi korras. Ja siin, kui nüüd olega ringi vaadata, siis siit võib leida mitmeid väris elupaiga indikaatorliike. Indikaatorliigid on siis, ütleme, on sellised liigid, mis on nagu suhteliselt kergesti ära tuntavad ja mitte eriti aruldased, aga nende esinemise põhjal võib siis eeldada, et siin on ka veel mingeid aruldasemaid liike ja nad näitavad sellist metsa järjepidevust sellel kohal. Ja siin siis konkreetselt selle kuuse peal on nüüd näha siis kuusenublussamblik, mis on siis, ütleme, kasvab sellistes niiskemates puutumata metsades vanade kuuskede koorel ja on üsna hea indikaator sellele, et see mets on püsinud pikka aega puutumatune ja saanud niimoodi oma pead kasvada. Ja kui siin veel edaspidi ringi vaadata, siit leiame veel mitmed liike, mis on väris elupaiga indikaatorliigid ja mida tavalises majandatavas metsas on, ütleme, peaaegu võimatu leida. Mõnikord võib siiski juhtuda, aga üldiselt on nad ikkagi sellised tublid indikaatorliigid. 1998-2000 oli see põhiinventuur, aga samal ajal ei ole see inventuur ka lukku pandud. Et see, kui praegu on midagi sellist leida, siis saab teda väris elupaigana ilusti arvele võtta. Seda peab tegema küll see inventeerija litsentsiga inimene, aga seal pole midagi võimatud. Ja kindlasti on neid kohti, mis on veel leidmata selle inventuuri käigus. Ja see liikide leidmine ja see, et teda väris elupaigaks kvalifitseerida, see saab alguse sellest inventeerijast ikkagi ja need inventeerijaid siis, kui see inventuur algas, siis neid koolitati sellel teemal nagu välja, õpetati neil need indikaatorliike, samblaid, samblikke, seeni, putukaid ja siis on väris elupaigal omad sellised elementid, mis on siis selle
väärisilupaiga ütleme välitöölehel nagu olemas, mis seal siis ära märkida, just nimelt see jäme lamapuit, siis seisvad surnud puud, tüükad, õõnsad puud, siis suur, ütleme, puiduseente arvukus, nad ei pea olema kõik need indikaatorliigid, aga kui üldse need puiduseeni on hästi palju, siis see on üks hea näitaja, noh, väärisilupaiga jaoks. Ja siis inventeerija siis käib selles metsas ja siis ta otsustab, kas see vastab väärisilupaiga tingimustele või ei vasta. Ja see üles leidmine, noh, algul käis ta niimoodi, kui inventuur algas, ütleme, esmakordselt, siis kõigepealt vaadati aerofotosid, siis metsakorralduse andmeid, siis ka, noh, kes olid, ütleme, ise metsas käinud, midagi märganud, siis kohalike, ütleme, jahimeeste või metsameeste jutu järgi, kus on sellised vanemaid metsaosi ja siis tegi see inventeerija enda jaoks, ütleme, mingisuguse plaani ja siis hakkas neid metsaosi läbi käima ja juba täpsemalt seal siis panema kirja, küll need indikaatorliike ja muid väärisilupaiga tunnuseid. Ja siis sellise töö tulemusena siis jõudsidki need väärisilupaigad registrisse,